Hæ, þetta er Bianca Birgis og í dag þá ætla ég að smakka nýjustu höggipulverin. Það er tvö ný, það er þetta hér, þetta hér og þetta hér. Og já, svo er ég líka bara að fara að smakka þetta með gula. Og já, við ætlum að byrja á gula. Ok. Daldið svona. Þetta er daldið svona saltað. Og já, stendur líka hérna. Súper salt. Ok, og hérna. Þá stendur súper súrt. Wow. Wow, þið sjáu líka hérna. Þetta er alveg hvítt. Oh, wow, ok, tilbúum við vatn. Ég er maður ekki með þessu. Ótrúlega súrt. Það er það. Ok, og hérna stundur eitthvað fishy búbúl. Búbúle. Búbúbel. Sorry. Frissy búbúl. Ok, ég segi bara búbúl en þeir sáu hvað stóð. Og það er svona að geta svona sprungið upp í munninum. Ef það þarf að fyrst að opna. Ok, og hér sjáu þið hvernig þetta lítur út. Ok. What? Þetta er svona, þetta er sleikjóri eitthvað. Sjá gott. Fá kannski aðeins sem ekki ágefa þessu. Ok, já, þetta var það hökki pölverið. Subscribe mig ef þið viljið sjá fleiri vídeo og ég er ekki að segja að þið subscribe mig ekki, þá hætti ég bara að gera vídeo, en ég ger alltaf vídeo, sko. Það með ég alveg subscribe mig. Og like þið og kommentið þið með kommentið og já, og ef ég þekki ykkur þá megiði followa mig á Snapchat og Instagram. Þar heiti ég, á Snapchat heiti ég Bianca Birgis og á Instagram heiti ég Bjarnheitur Guðrún. Ok, bye.